Кӗске ӗмӗрӗнче вӑл ытти ҫынран нумай ӗлкӗрнӗ, чӑваш чӗлхине аталантарнӑ, чун-чӗререн унӑн пуласлӑхӗшӗн хӗрнӗ. Ку вӑл, паллах, Ҫеҫпӗл Мишши, кӑвар чӗреллӗ чӑваш поэчӗ. Хӑйӗн ҫулӗпе мар, чӑваш поэзин ҫӑлтӑрӗ Чӑвашра та, Тутар Республикинче те, Украина тӑрӑхӗнче те халӑхран пысӑк хисеп йышӑннӑ. Паллӑ сӑвӑҫ ҫуралнӑранпа 122 ҫул ҫитнӗ май Шӑхасан салинчи Ҫеҫпӗл Мишшин палӑкӗ умне чечексем хума сумлӑ хӑнасем ҫывхарса ҫитрӗҫ. Ҫӗршывӑм хӑюллӑн вӑранӗ, тапранӗ кӑвар кайӑкла. Ҫук-ҫук теекен улталанӗ, кам ҫук тет, ун чунӗ чӑлах. Унччен-ха айван пек ҫӗршывӑм, унччен-ха чӑваш ыйхӑлать. Ан тив, тем пулсан та вӑл вӑйлӑ, паян чӗрӗлсе тӑрасла. Хӗвелӗн кӑварлӑ хӗлхемӗ ҫӗре чечекленнӗ чухне кам курнӑ ҫанталӑк илемӗ пӑрпа пӑрланса шӑннине? Уважаемые гости, кто всех, кто собрался здесь, кто неравнодушен именно к поэзии этого великого чувашского поэта Михаила Сеспеля. В этой школе он учился 3 года. 3 года, и он действительно здесь он получил знания, красивые знания, хорошие знания, чтобы продолжить свой творческий путь. Спасибо, мне бы хотелось сказать, кто поддерживает творчество Михаила Сеспеля, кто действительно его дальше является продолжателем. Ҫеҫпӗл Мишши ҫӗр ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитет. Вӑл пур енчен те пӑхсассӑн чӑн-чӑн юбилей шутланать вӑл. 120 ҫул та ун пек мар, 130 ҫул та ун пек мар, 125 ҫул, 150 ҫул, 175 вӗсем питӗ чаплӑ юбилей шутланаҫҫӗ. Тавтапуҫ сире, Шӑхасанта вӗренекенсем, вӗрентекенсем. Эсир яланах ӑшшӑн, чӗререн юратса хӑнӑрсене кӗтсе илетӗр. Ҫавӑнпа эсир пире юрататӑр та эпир те сире юрататпӑр. Пурнатпӑр-ха, пурнатпӑр. Унтан вара пуҫтарӑннисене Канаш районӗн тӗп библиотеки кӗтсе илчӗ. Кунта хӑнасем валли Ҫеҫпӗл Мишшине сума суса йӗркеленӗ музейра курав ирттерчӗҫ, унӑн пурнӑҫӗнчи кӑсӑклӑ саманчӗсем пирки каласа кӑтартрӗҫ. Шкулта Мишша питӗ тӑрӑшса вӗреннӗ. Учительсем вӗрентнинчен те вӑл маларах кайма тӑрӑшнӑ, кӗнекесемпе интересленнӗ, нумай вуланӑ. Шӑхасанта вӗреннӗ ҫулсенчех вӑл шкулта вӗреннӗ чухне вӑл сӑвӑ хайлама пуҫланӑ. Унтан вырӑсла ҫырнӑ правила стихосложения кӗнекине тишкернӗ. Пухӑннисене пӗлтерӗшлӗ кунпа саламлама, уява уҫма Канаш районӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумне вӗренӳ управленийӗн пуҫлӑхне Лариса Сергеевӑна йыхравларӗҫ. Паян эсир вӑхӑт тупса пирӗн ене килнӗшӗн пысӑк тав сӑмах калас килет. Чӑнах та чӑваш чӗлхи, чӑваш халӑхӗ ҫупка ан юлтӑр тесе, малашне те янраса тӑтӑр тесе пиртен нумай килет. Эпир те районта тӗрлӗ йышши конкурссем ирттерме тӑрӑшатпӑр, мероприятисем. Пирӗн, чӑнах та паян каларӗҫ, Шӑхасан ялӗнче те илтетпӗр ачасем вырӑсла ытларах калаҫнине. Пирӗн Шӑхасан шкулӗ вӑл русскоязычная школа теҫҫӗ. Вӗсен чӑваш чӗлхи яланах основной предмет шутланса тӑрать. Шӑхасанта анчах та ҫакӑн пек пулса тухнӑ пирӗн. Сцена ҫинче Ҫеҫпӗл Мишшин сӑввисене чаплӑ та туйӑмлӑн вулакан шкул ачисене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссене ирттерсе, мероприятисене ирттерсе эпир хамӑр та хавхаланатпӑр, вӗсене тӗплӗн ирттерме тӑрӑшатпӑр. Акӑ нумай пулмасть эпир районта Пирӗн Ҫеҫпӗл ятлӑ конкурс ирттертӗмӗр. Конкурсра пӗтӗм шкултан хутшӑнчӗҫ ачасем. Мӗнле савӑнса эпир вӗсене тӗплерӗмӗр, ҫирӗплетрӗмӗр ҫӗнтерӳҫӗсене. Ман паян ҫак кунра икӗ ҫӗнтерӳҫӗне грамотӑпалан чыслас килет. Канаш район администрацийӗн вӗренӳ управленийӗ Карина Макаровӑна пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан Ямаш вӑтам шкулӗн ҫиччӗмӗш класӗнче вӗренекен вӗренекене район шкул ачисен пиллӗкмӗш Пирӗн Ҫеҫпӗл фестивалӗн Ҫеҫпӗл Мишши хайлавне пӑхмасӑр илемлӗ калани конкурсӑн ҫӗнтерӳҫине чыслать. Тархасшӑн. Серов ячӗллӗ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан Чакаҫ вӑтам шкулӗн ҫиччӗмӗш класӗнче вӗренекене район шкул ачисен пиллӗкмӗш Пирӗн Ҫеҫпӗл фестивалӗн Ҫеҫпӗл Мишши хайлавне пӑхмасӑр илемлӗ каланишӗн сире грамотӑпа чыслатпӑр. вара. Ӑмсанчӗҫ сирӗн сӑвӑрта паян. Ҫеҫпӗл Мишшин хайлавӗсем халӑхӑн пуянлӑхӗ. Апла пулсан вӗсене упрамалла, ӑруран ӑрӑва куҫармалла. Тӗрлӗ вырӑнта паян калаҫма тӳр килчӗ. Эпӗ, чӑнах та, Валерий Владимировичӑн сӑмахне малалла тӑсса кӑна кӗскен каласшӑн. Пурӑнатпӑр-ха текен сӑмаха яланах ҫӗкленӳллӗ кӑмӑлпа хыттӑн кӑна каламалла пултӑр. Ҫавӑнпа та сире, ҫак тӑрӑхра пурӑнакансене, пысӑк тав Ҫеҫпӗл ятне тивӗҫлӗ шайра тытса пынӑшӑн, ҫавӑн пекех эп сире сунасшӑн ҫитӗнекен ӑрӑва, малалла килсе пыракан ӑрусене чӑваш пулса ӳсмешкӗн ытларах тӑрӑшса пымашкӑн вӑй-хал сунасшӑн. Ҫеҫпӗл ҫӳлтен пӗтӗмпех курса тӑрать, ҫак пархатарлӑ ӗҫе курса, сиссе сире вӑй-хӑват парса пытӑр, ҫӳлтен савӑнса ҫапла пултӑр. Канаш ен кӑларӑм валли Полина Андреева, Владислав Васильев, Шӑхасан салли.